Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wananya na watrangazadji watru. Leo mfumo tsanu, ripara ushabaha, riparane pvanu, amara ya saya. Lakini, mkinishiha, rikaruona na ina takriban mwezi wa nusu, wana wakati narenga zidhwamana zinu, nirakaonana. Mwezi wa nusu, takriban, mwaha tswani, usijokoma, unu mwaha wa hairi na baraka, be shi hatru hunu, wasilona zidhwamana zi sha sirikali, wo mwaha, baanda wantru wabushiriana wo mwaha wa hairi, wo mwaha wa bilan, wantru wangaliye zo zakiri na zo kazakiri. Tsikentsi pvani, mwandzoni mwa mwezi wa novembre, harumwa dhwamana pia zini. Nami tsikatsenyesa, harumwa i hafla ya konhentsi pvani, harumwa i cérémonie d'installation yangu. Tsikandje tsenyesa, amba tsidja pvani, harumwa dago lini la impôt, mtumani na wananya rilo pvani, rishe, ijo, ritekeleze ziwajibu zantru, rifanye kakula za ufanya, kakula jitihadi, rike harumwa i esprit, na harumwa i priorité ya zo ritsashiwazo, hususwan les recettes, hususwan les recettes. Be zi recettes izo lazima nike amba ya wo mwendeleo, yo namna ya hudjivinga. Wasi na wasi hunu, wasi na i environnement extérieur, yaani wao ni mabazazi, ili rijue, ripare wao mabazazi, wapare kakula mtru apare lahe bavu. Vavo, alhamdulillahi rabbil alamina, tsirongoa amba ina mwezi wa nusu takriban, ndangu rilo pvani, tapara pvasa pvani, maridadi na zirongoa, ne kweli tsisabiki tsizirongoa harumwa i cérémonie d'installation amba wami tsi va-tanguer, wala wami tsadja aux impôts, ile ni jouer rôle ya coupeur de tête. Sha pvani djo fanya hazi na wananya. Des hommes et des femmes. Sha pvani, wao wasijua mana wao ma techniciens, wao wasijua mana wao c'est des vrais professionnels, alhamdulillahi rabbil alamina. On a déjà, j'ai imprimé mon tempo, wasijua zi objectifs zangu, be wasijua ne rigueur yangu. Alhamdulillahi rabbil alamina, tsinda mwezi wa décembre kome, nilivré bilan handangu ya mezi mili, quoique sho staarabu ya kulazimu ifanye 92, 90 jours, l'équivalent de 3 mois. Be pvo lamba mwaha usukoma, lazima nifanye bilan yangu ya mwezi wa novembre na décembre. Tsinda décembre ikome, insha Allah taala. Ritsoparana, rifanye point ya zi deux derniers mois na zipvira zahe exercice 2018 à la tête ya z'impôts ya Ndzuwani. Be, sha tsonga raparana pvani. Apvapvo ma collaborateurs wangu tsao wapvao, na wanyu, watrangazadji, yaani, nangu narenga zidhwamana zini au mois de novembre, pvwa hawa ni yenshi pvani, hawa yesi ntamsha swafi. Hawa yesi ntamsha swafi. Na wami, pvo nidjijua amba wami, sijua kana ndrongo na itsasidza. Non, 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 non. Kasi lazima rakana matswanzi. Lazima rambiana zikweli. Intsi ini kaitsojua ya kuwangao, intsi ini kaitsojua yenda mbeli. Maka kapvwasi transparence, kapvwasi lisibilité, harumwa i action yatru. Yaani, wallahi na billahi, Wakomori, wananyangu, watrangazadji mlo pvani, wananyangu, ma chefs de service, mwanizingidza pvani. Ihawani yenshi urangu rarenga zidhwamana zinu mois de novembre. Wami baina na maraya, au ndrongo maraya baina yawa na wami, ihawa yo isina no pvwa mwa. Iyo yatsongeza na mtsaha mbali. Na ndrongodze umma. Ndiye, amba, pvale na hika Mkomori ahima asubuhi. Wewe hudjambia amba, mba nende trésor na vune. Mba nende la douane na vune. Mba nende impôt na vune. Mba nende harumwa mashirika ya daula na vune, na vune. Zitrongo zo lazima uzibuze. Mana si pvwa. Wallahi na billahi ntrongo yo tsongeza amba tsisina ntsindzi, tsi za mtsana wala tsi za uku. Wami tsidjihula, tsisina lera hula, shahula. Parce que j'ai pas droit. Mana, halilo mtru ahundzwa o biro, nde halilo mtru ahundzwa o dagoni nyesho. Leo, itsongeza amba te vie privée yangu, wami tsisina vie privée, tsoko yontsi. Apvo ntrongo zini sirisa. Wasi maraya, wasurongoa amba sirikali. Sirikali yontsi piya waidzi. Wasurongoa amba sirikali yontsi piya wamenyefu. Kapvwasi uwandilifu. Ndo wa wallahi, na billahi. Na mi sizenshi, ina takriban, nusu wa nusu. Kapvwasi waidzi. Kapvwasi wantru wamenyefu. Maode maraya. Si nde wontsi piya, attention. Si nde wontsi piya. Mana raya asho amba leo kweli sa pvo dzito urema udziju. Tsisi hana. Kweli sahi kapvwasi hazi. Kweli sahi ihawa uyo ya ndzito. Be raya aima asubuhi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tsimi pvanu bismillahi, nsenda impôt, na vune, nsenda la douane, na vune, nsenda na virilie mashirika ya daula yontsi piya, na hedze bazari yangu, nsenda la douane, nsenda trésor, na pvwangina harumwa zi régie financière piya za daula. Ntsokubali amba kweli sirikali waidzi. Be kapvwasi waidzi, maro wa maraya. Kapvwasi wamenyefu, maro wa maraya. Na ka kweli usikubali amba sirikali waidzi, sirikali wamenyefu, basi kapvwasi wamenyefu, maro wanyu, wasi maraya. Wasi maraya. Basi leo na kari sidjiruhusu rongowa amba kapvwasi zikiriwo harumwa intsi. Basi zo wasi nde rifanyao. Zo wasi nde ritsongezao. Wananya, mtsoelewa sheshe lere kwamba na Mungu tsifanya halini. Tsidjandwa. Tsorongowa singazidja tsirizi via asubuhi. Basi wallahi na billah. Tsisipara na ngia ushoni, tsisipara na swali, tsisipara na tia riziki hanyoni, be wanadamu dagoni, tani djo biro wanadamu dagoni. Hey, wami tsisina shamba hunu. Wala mi tsisina luzi ya ufanya pesa hunu. Na kayeni malezi ya kavani na gouvernance za vira. Wallahi, nsi wami nsambia maraya, mtru na dale. Mtru na dale. Nsirenge ya ndrongo, amba, na ika zo nde zi gouvernance za kavani aux impôts, en tout cas, mtru na dale. Mtru na ndrongo ita, kwa mtsidzeya, de toute façon. Be kutsodja nimenyea, kutsodja nimenyea. Zangu, zangamia, i carrière yangu, ya carrière professionnelle yangu, à la fonction publique yangamia, ne wapara zao. Pvani sikitishao, sikitishao. Sumbani mfano wangu. Wami cadre supérieur wa fonction publique. Somea Maroc. La Maroc, tsende Farantsa, tsidja, tsende Farantsa. Tsende tsi renforcer i cursus yangu. Tsidja tsirenge hazi. Bangu na mangu wangiela, wansomo. Au prix ya sacrifice. Vous imaginez? Ra wengi, on est une famille nombreuse. Karashinda rapara bahati, mwananyangu Ibrahim Salim Ala wa ipara, au wami na ipara. Wasalia pia, ils sont passés à côté. Bon, so les akaumbo. Be, je reconnais, j'avoue, amba, ma parents wafanya effort, wafanya sacrifice. Je dois pas, j'ai pas le droit de les décevoir. Non. Non. Vavo, wami tsitsaha nifanye, je vais pas cracher harumwa ma parents salia, parce que yo de éducation, parce que yo de intsi, parce que non, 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 non. Be za hangu, ça va. Pour une mission. Tsizenyesa harumwa i discours yangu. Au travers des cérémonies d'installation. Ça va pour assainir, ça va pour restructurer, ça va pour moderniser le dago linu. Nami ntsoifanya, siku mbili, siku ntraru ndo pvanu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ma collaborateurs wangu wa harumwa i dynamique, wa harumwa i dynamique. Wo kaka elewa, wasingia harumwa i dynamique yangu. zihazi zendelea. On a fait un très bon mois de novembre. Simia Mungu amba na décembre, on va bien, mais vraiment, on va clôturer en beauté le mois de décembre. Rijue ramorcer l'exercice 2019 harumwa climat na atmosphère ya shudhwamana, responsable. Donc, wawe raiya, naka kushina pvandru wahenda, enda bahari ndo walowe, naka kushina pvandru wahenda tsiyo, i hawa ya pvahenda, o ndo walime. Bo jeune menya yangu. Tsenyesa pvanu amba, tsipara bahati. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tsisomo. Leo maparangu wakati wo, wakasere ceinture. Be iyo, si yatsongeza, ojo nanga midjenzi. Non, non, non. Na wao, ujua jatsonge, wanvinga harumwa ndzia onde halo. Leo, alhamdulillahi Rabbil Alamin, wamambia ntru hazi wangu pvanu. Amba mtru atsahao prêt, puisque salaire zatru pia zo domiciliwa à la poste, à la banque postale, mtru atsahao prêt, na mtafadhali, puisque wamwifanya, wami cadre supérieur. Leo revenu zangu, simruhusu nende poste, ni introduise dossier après, ni demande 14, 20 millions de para. Vavo. Deni usisifanye tsena zokia. Wahunu wa ula wa wende nantsi. Non, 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 non. Donc, pvanu tsi ndrongo we. Pvanu tsi ndrongo we, tafadhali. Naka mi nsenda poste. Parce que leo tsi domicilié salaire yangu. Parce que tsina fursa amba ntsojua, nende na zime pesa poste. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Mana trini, wanyu ma fonctionnaire wasalia kamtsojua. Mwahenda najo poste, mwanda fanya prêt. Mwahenda poste, mwanda fanya découvert. Be lazima mndru angalie ze zimbawa za sirikali. Wantru wahiba na urava na ufanya umenyefu. Non. Lo Mwenyezi Mungu amba i privilège, somo. Revenu zangu, wallahi na billahi, je n'ai rien à cacher. Je n'ai rien à cacher. Maraya wa Komori kwezi, je n'ai rien à cacher. Tsina 500 000 francs ya revenu. Tsi plafonné harumwa grille indiciaire yangu. Wamulipva 300 000 francs, 304 000 francs. Tsina na era indemnité ya chef ya 250 000 francs. Basi namnambie rena. Leo, namna ntrini. Namna ntrini 500 000 francs ya revenu mensuel ni par an. Itso ndrusi nende nafanya umenyefu. Non. Na naka tsina fursa tsena, puisque tsina, yaani, en dehors ya salaire, ze emoluments zangu. Izo nde zinguvu za mwili zangu, la sueur de mon front. Tsaiba tsarava, toujours rende ra vérifier. Fonction publique, diplôme nazo pia, pia, pia. Namna ntrini nde tsusungizao, nende nafanye umenyefu. Wallahi na billahi be, welewa, i Kur'ani itso nihukumu. Na afanya umenyefu. Na naka karafanya kakula namna ya ufanya mba ritrie uadilifu. I Kur'ani itso nihukumu. On a vu ça à un moment donné, on a vu ça, on a fait des prestations de serment, on s'est puis à un moment donné, il y a une carrière, il y a plus la fonction publique. Donc, vavo, sincèrement, wami nsambia. Wantru walatsa wakati wao, waja hini mili ya dagoni. Wantru walatsa wakati wao, wamenya wakati wao, waja hini, wahinzingiza mauri nyoshi, au bureau. Mtru asije, rangu leo mtru asije. Na naka nde malezi ya kavani, c'est fini. Alors, on a fait un tournant. On a opéré un virage. Na vavo nsambia, ma chef de service wangu, ma chef de département, wontsi pia kakula mtru na jao. Arenge zahe dhwamana. Lini tsi maison ya charité ini. Tsajua, aba, Zulfa, ole Mère Teresa, non, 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 non. Mère Teresa kaso. On fait pas du social, hunu, ça. On fait pas non plus de l'humanitaire, hunu. Ja hunu, je livise maushuru, mabahazazi walive. Na wo bahazazi, so hambia bahazazi. Waikiri na uhara, utsoliva. C'est inadmissible kamba, na unaja vanu. Njo nkare impayés za 2014, 2015, 2016. Amba, na nguvu zi, ça sur le terrain. Je suis sur tous les fronts, je suis sur tous les fronts. Na zi dossier pia za impayés zilo hunu, za imaha ya vira. Angu 2014, 2015, 2016, hata 2017, zitsolipvwa. Hata 2018, nde zitsolipvwa. Angu vosi mkini msidunga ORTC na Radio Ndzuwani, amba i communication yatru, ontsi pia administration ya AGID Ndzuwani. ya essentiellement, fondamentalement, accès harumwa zi dossiers zilo ha wingi tsena za impayés. Des dossiers d'impayés za impôts zilo ho, za maha na maha na maha na maha. Leo, alhamdulillahi rabbil alamina, tsidja pvanu, tsifanya tableau de bord na ma collaborateurs, ma chefs de service wa. Basi tableau de bord ini, tsirenge exercice ya 2017. Tsirenge exercice ya 2017 na exercice ya 2018. Année de référence na année de comparaison. Namo comparer les deux exercices. Wallahi na billahi, ntsisikitiha. Ntsisikitiha parce que de janvier à novembre 2017, wamorenga na de janvier 2018 à novembre 2018, il n'y a pas photo. Yaani, le courbe, et notamment, précisément, mwezi wa novembre. Pendant que novembre 2017, majorité sortante yaka pvanu, wakafanya 57 millions, wasi ridja novembre 2018, rifanya 153 millions. Nsi considérer amba 153 millions, yo ni yo shashi. Parce que wamwenyesa mkana henyesa kakula katamba leo i pression fiscale ya de Wani na Mutsamudu. C'est pas normal ikamba Mwani, Mirontsi na Mutsamudu, ndalipvio hari préfecture ntsanu za Mutsamudu, non. Raha harumwa justice fiscale, raha harumwa justice sociale, lazima kakula mwana Mndzuwani alipve maushuru. Lazima, non, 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 rike sur un pied d'égalité. Na tant que nilo pvanu siku mbili ntraru nne ntsanu, yo, intsi yo, zi mesures zo zitungia ndziani. Et justement, de harumwa i esprit yo, au, de rilo wasi AGID hunu, na wantru wangu, amba lazima ni tsirongoa harumwa i discours ya qu'on installe. Lazima ni ritsabadze pia zi centre d'impôt, harumwa zi échelon local ya Ndzuwani yontsi pia. Mwana Mndzuwani u administré ake au plus près ya administration. Place ya administration ya AGID. Place lawe, moya, au Mpomoni, au Mramani, amba asidja Mutsamudu, adja lipve patente, non. Ribua mahadisi wasi na mamera na mapréfet, décembre pvanu, randrisa ufanya zi recensement za zi commerce, randrisa ufanya zi recensement za revenu foncier. Par rapport à la propriété foncière, donc, maushuru yayo yatsolipvwa. Insha Allah Taala, à partir ya janvier, février, harumwa zi commune na zi préfecture mbali na mbali. So, baina wasi na mamera na mapréfet, rangalie faisabilité, mais surtout sur le plan technique, rangalie pvanu, so, shinda réinstaller, parce que, yo, c'est sûr, ça va demander quelques petits investissements. Lazima pare lokali, yaka ya sirikali, na karsi ya ajiri. Maintenant, wasi rapporter professionnalisme na technicité, yo, délocaliser centre d'impôt, raffecter na ma agent, waende, rende racapter i manne, toute la manne fiscale ilo harumwa zi préfecture zasalia na zi commune. Donc voilà, wami, ntrukuna kotsani ni sevani, ha usikitifu, de zi hooligans zitsongeza amba kusipara nafasi walala wavumua, kusipara nafasi wangalia riziki wala, kusipara nafasi, wallahi na billahi, wakati wa hazi, na ikao bureau na kamshindo wangiha ligne moja ya barua. Tsa obligé nikentsi ta 1h, 2h du matin, nifanye mabarua ya service. Ni ya vingi asubuhi ndjena ya hazi. C'est pas normal. C'est pas normal. Tsi haki. Donc, na pvao mwezi wa hifa ntsilindwa na performance, ntsilindwa na résultat. Basi wakati ntsi nde mtru akentsi afikiri, wakati ntsi nde mtru akentsi afanye hazi yangu. Basi, naka pvwaka madzezo pvanu ya hukamba wantru wakafanya mazamba hunu, fini, terminé. Fini, terminé. Wandrongo, nandrongo, wanlihidze, wanlihidze tsidzea. Be hazi yantru lazima yendelee. Na uwandilifu lazima urutie ndziani. Randisa urutie ndziani. Lazima ni, sisenye savani, riche imposer uwandilifu biwasi binafsi. Be, lazima ni mraiya aelewe amba pvale, il y a un tournant aux impôts. Pvale vache laitière ile yaka pvanu, ulawana na zi gouvernance zapvira pvanu, c'est fini, terminé. Yaani madzezo yaka malakdago mbani, yo kayina ukiri tsena. Mpanya mfanya ibiro mbari wele, wallahi na billahi, Shinshamba. Amba kakula mtru asila dago naye, wole amba namwone Djanfar Salim wala onde na vune. Pvale liba, mtru ayerenga te indemnité yaho, renge salaire yaho, toa. Mwananya renge meso nami mpare nende harumwa e compte wonangalie mwa 10 000 francs, mwa 15 000 francs, jo. Upara mtru ahambia amba ile nyombe ile kuya. Sina nanu ne vini la ngune ho, ile wanlewe, au sina, bon. Zama ntsongeza na lagua ntrongo nyengi. Donc, sincèrement, lazima ni zitabia za peuzi zife ivo. Zini bureau za sirikali, maushurani ya collecteur vani, lazima ya ndria sécuriser, wasi ya veli ha Banque Centrale. Wasi ya veli ha Banque Centrale. Madzezo yayo, c'est fini, terminé. Voilà. Marahaba nyingi, tsifoshia marahaba. Na ika wananya watrangazadji, na wananya ma chef de service wangu, ma chef de département mlo vani, na ka tsihedza aljina, au na ka yende mwendo, tsilagua. Hauna, moi je pense que inde hudji préserver wontsi pia. Inde hudji préserver au contraire, parce que rifanya hazi ndjema, nzuzuri, mois de novembre. Tsono zi qualité zanyu, tsono na zi capacité zanyu. Je sais, amba, on peut encore mieux faire. Et on a de la marge. On a de la marge. Motsi pia nsimdjuani, ma chef de service mlo vani, wananyangu, ri collaborer wadzima. Tsidja vani, taupara vani, de razini lago vani, tsatowa mtru, or, tsi, na pouvoir, tsa déplacer mtru, tsa mimiti kavasi mtru na mimiti. Be, tsitsana mwambia namba kasofanyishiha, ntsosifanya. Ntsosifanya, lere kwamba s'estime amba o chef de département, chef de service, lazima ni mwezi wa hufa anifanyie rapport. Au na katsi missionné, lazima na aenda aregea, anifanyie rapport. Vozi tsipashia vani tsikasi na ma séminaire Ngazidja sur la mobilisation des recettes internes. Tsiregea vani, tuna kamwe intérimaire vani tsidjiva, parce que voilà, ja, il m'a remis un gros rapport. Tsi trongo amba na paro yona. Ça m'a fait tellement plaisir. De halo administration ya lazima ni fonctionner. Je tiens d'ailleurs à lui rendre hommage. Donc, voilà, wamtsaja vani, amba, na koja joni régler compte, non, non, non. Wallah na billahi, wani ma collaborateurs yangu, wamo mvenza nswafi. Bensa, ijitihadi na ihuba rilo nayo harumwa ze hazi. Isikia amba vale, c'est un sens unique, de hangu tu. Wasi, nyangu naja vani, j'ai institué un mécanisme ya conseil de direction. Wasi wonana asubuhi pour faire le point ya journée. Kakula chef de département, kakula chef de service, ouais, je expose. Ri ensemble, recomposer i journée yahe en fonction ya zi priorité. Riparana vers 14 heures, à une demi-heure de la clôture ya journée. Restituer, rifanya débriefing, rangalia ce qui a fonctionné et ce qui n'a pas fonctionné et ce qui reste à améliorer. De halo, l'administration doit fonctionner ainsi. Nanyi msidjua amba mentalité mauri de yo, état d'esprit de halo. Amna toujours tsidjibali ya bureau na. Expérience nilo nayo ya fonction publique. Au, harumwa domaine nilo nayo hanini. Wami fiscaliste de formation. Et moi, j'ai besoin de me nourrir des expériences zanyu. Wami tsadjitosha. Na muvendza zi orientation ndrubwabu za idara yi, rahizi partager ensemble. Bien entendu, wami nde chef. Mais je n'aime pas trop abuser. Na mnambie rena trongo moja na décider vani. Tsa paro décider, ok. Quoique, tsina privilège, tsina qualité. Mais, décision, na orientation pia za idara, wasi wonana asubuhi, ronana, na ujoni ndamujo, une demi-heure ya sutsamshiana, rizi partager zo expérience. Donc, expérience là, nilio amba, alhamdulillah rabbil alamina, un mois et demi, ça a été payant. Ça a été vraiment très payant. Je tiens vraiment, vraiment à vous féliciter. Je tiens à saluer disponibilité, no professionnalisme, wanyu ma chef de service, wanyu na ma chef de département. Marahaba, wala mfwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Waziri, kuhusu masuala mayili tu, kulingana na exposé ya fanya vani. Vale, rikia vani urongoa mkabala wa i conduite, yani lumbo lula lumbo na dagombani, na lulu komare, ni supara mwenze ba sutamsha. Be, unde Djafar Salim Alawi, Yaliwa wasa pvani harumwa idara inu pvani, kama waye, wengine wantru mjua labda halumolo kama waye mmakanisa. Wantru wani kama ni wasela tawangia harumwa privé, morde ini anini, wantru wandro na hali mfano, watsojua wambia, mfano, ama hantsi de halo, wakati ndo wowo, wasuona ma wobaya hunu ndo wobua hunu, nongono hunu. Alambi na manji ndo halo kusi correct harumwa izi décision zaho, ya pvili de ini, wale, harumwa i service mbali ya nosta na baimba wantru wengi, wao uja na dossier lani. Hali ujaya ancien ministre pvani, leo arende ya directeur des impôts, pvamana zulushuru, kaisi jo yatsonga ma dagoni la jarende ya tsena vache laitière, yani dossier zike nyengi pvani, wantru walo pvani wajangedze, yani ya mastajiri, au uzupia, tunguzu kwa shima stari hapa. Mastajiri wo tsidja pvanu tsi wapara. Tsilongowa ma mtsi tutu wa mtru. Mastajiri wao, yani, sur appréciation yao, mtsujua ni mwangidzi. Yo dhwamana yangu. Wa mastajiri walo pvanu amba wala mtini patsi, harumwa site universitaire ya patsi, au wala wa harumwa établissement za formation za ngina ho. Wasafanye stage, parce que ils doivent remettre des rapports de stage, parce que ça peut les aider. Harumwa rédaction ya mémoire zao, moi je suis là pour aider. Olo shabani. Ils veulent acquérir de l'expérience avant d'être définitivement embauchés. Donc, moi, je pense que il y a responsabilité à vous. Voilà ce que nous, voilà ce qu'on dit, fanye wasi, ma mudiri, wasavya. Bon, moi, je pense que udzito kosi vavo. Wao wapvani ma stagiaire wao, wa ma contractuel pvani, wa ma fonctionnaire bien entendu. Na wao, wa misa, moi, je trouve intéressant. Les qualités rapport, et rapport qualité-prix, quoi. Na ika leo, système amba wani, Antoine, wa en tout cas amba, watsushinda wana porter plus-value. Pourquoi ne pas leur donner une chance ? Et moi, je suis tout à fait convaincu, amba lazima ni wavola chance. Parce que une expérience. Bon, c'est vrai que nakatsi estimer, de par mon expérience, amba ma stagiaire wani, au ma contractuel wani, plutôt que de faire avancer la structure, wantru waende vers un fonctionnement plein et entier ya structure, ya direction. Wami nditso eva, ma collaborateur. Si on, comment dirais-je, nakarisengedza, au walo swavudza. Parce que, bon, ils ne servent pas à l'administration. Donc, yo appréciation yangu, alhamdulillah. Maintenant, quant à l'bumbu langu, pvanu wami, naka, si je pars, comment dirais-je, naka leo, tsidja tsi dénoncer, parce que c'est la dénonciation. Na naka tsidja leo, je déclare la guerre à Antoine, wafanya la politique de la main tendue. Parce que c'était là-bas, écoutez, non, non, non. Paris, qu'on présente un projet. Paris, qu'on présente un projet bancable. Ya maesha. Wallah na billah, Paris, je peux te venir en aide. Be leo tsidje wandjiliya, wadja muwabaho. Tsidje leo wadja ndjiliya, wamuwabaho, au wantru wenda watauwana. Tsidje leo, wanifanya bebe, wandjiliya, amba nusaidi, wanipara dakona, wanipara mwendze, au wanipara au bureau, pire. Je n'aime pas, justement, je n'aime pas bureau. Wadjamba nusaidi, na pvanu usunuka ushita, usunuka vinyu, wamwe na billah ita, wamwe na mtsanu ukurubiye nje, asinifanya udu. Nyombe orde halo isimkurubiye sa. Utsanu usaidi na usunuka vinyu. Bakusola mba pshe, wo ujinga. Solution, moi, je trouve, c'est une tâche. Mais le Fari, undjiliya na projet ya maesha. Ah, ah. Sisi nazi moyen. Sawa Fari mwana ronana, harumwa mfumo na ronana, harumwa mwezi. Fari, wamusifanya. Rangu hale, rangu hale, wantru piya udjuwa roho ndjema. Wantru piya udjuwa roho ndjema, wamusaidiya. Ni wamusaidiya, harumwa zi ressources propres zangu, harumwa zi revenus propres zangu. Ça part, je sais faire l'amalgame entre le denier public na zangu, na zangu, je suis franc. Tsonyesa pvanu, yaani, tsariya wala tsisibali. Sho sho ridungamane, rende poste pvanu. Leo kamba pvwa déclenche wa paiement pvanu, elewa, j'ai 304 000 de salaire, de revenu salarial. RAU yatru ramolipva, j'ai 250 000, pvapvo iyo 500 000. Wanyamshe. Naka iyo, un cadre supérieur Comores kusenshi, basi yabaki pvao widzi. Donc, pvari uadilifu. Pvapvo wami, leo tsilali hapvani, mtru adja na msukuma, au mtru adja na mrokoza nayi, asurongoa amba mwapewo. Wapvo na billahi tsilali hapvani, leo, tsi considère amba mercredi 12 décembre est un tournant pour moi. Mtru adja na mrema nkeme, mtru adja na msukuma, asina simili amba mwapewo wa mbu, elewa, wami mtesef sheri, non. Et puis, mwanamshe, pvwa wantru ufanya mauri, yaani, ile, on est tenu obligatoirement rifanye. Ayo ntabisha. Ayo ntabisha. Pvwa wantru ufanya mauri, wasuhiya, lazima nifanye. Ah. Usimtsaha shangu, usimdinge na kalizi. Kapvasi mwendza kalizi, welewa shumpunda mauri wa mnasha. Donc, non, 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 lazima pvwake mastaha, ndio pia ujue amba, unu wakati wa solliciter mnyawe, unu tsi wakati wa, yaani, uyo shu binadamu mtru uona. Wala wami, wamtsaparo dzama. Na ilawa tsilaliwa, welewa, e barzangu wa mwenda, tsinde tsitukuza, tsinde ya mwe barzangu tsitukuza. Na ilawa tsila, djimwa ingia, ntsishuka mtsamdu la swali djimwa ngu wa mwenda djimwani. Hamwenda zentsi gari langu panga hari tsingia, tsishuku tsende zangu tsende tsiswali. Kapvwasi mtru atsundziviliya, amba ntsivaki harumwa ze occupations zangu. Na ila, ndo ujo tsi sasa uta fahari. Donc, pvapvo ala hala, tsina kisha ala hala na korongoa. Fini, terminé. Waelewa? Wa Mère Teresa tsule we roi Dulfa. Wa mtomola mkini hode wa, bes de wami. Fini, terminé. Oh, suala la mwiso. Mkabala ula godi mkabala wa impôt, darka ila godi mkabala wa impôt, be una na i domaine. Na harumwa i domaine, sifikira amba pvwa mavoto mengi idio. Mara nyingi wasikia mara nyingi amba pvwa mtru ikana livre rouge, na ujo rengwa i place. Awa mkabala unu siremi ntsi. Ma chef de service wa mtsaha wapvo, elewa, Benito Fatso wapvo, elewa, Américain tsula pvale, Madra tsula pvale. Wallahi na billahi tsuambia. Amba, tsika mwendze ho, kukakeneke ntrongo nyingi. Kukivoro kuna ntrongo nyingi za usu conflit foncier, quoi. Place yudzwa mara ntraru, mara nne. Au ule angia, amrengia mnyawe. Au pvwaende ta pvwala wa, usurongo marde suwarongo pvapvo, pvwala wa titre foncier, welewa. Isha, amba, ili ya ntrambo, wa usha ongo. Wakati nadja pvanu tsuambia wantru wangu, ala hala, tsina kisha ala hala. Lipicha lo mwendze pvapvo, na problématique ya foncier. Ntrongo zo ziri interpellé. Lazima nizirifikishe, zirifikiri, ziri, de façon ça a été, zirifikirishe. Voilà, zirifikirishe. Mana, lisitria ntonto, lisiritia ntonto, litria ntonto, dago, litria ntonto, limenye na intsi. Harumwa i dunia mafia, kapvasi mihima mlibwavire ma, i dunia mafia. Karisina mbali. Harumwa libara la kula Afrika, mara des conflits fonciers. Zimna zenye ni savane entre autres. Zo tsongeza ta street down. Basi wamtsuambia, ma collaborateurs, et dire que j'ai vraiment des très, très, très louables techniciens harumwa i domaine, à qui je rends hommage, encore une fois. Tsuambia mana ka pvwa mavoto ya fanyishiha, na ka pvwa widzi wa fanyishiha, pvwa place zo. Ala hala mtru narenge dhwamana zahe. Na ka ndo mwazifanya ntremiri zanyu, vous aurez à répondre de vos actes mahakama hao. Nami ntso mdénoncer. Wami ntso mdénoncer, wallahi na billah. Be siku mbili ntraru nilo pvanu. Mtru alo na haki ya, atsoipara. Wallahi na billah be mtru alo na haki ya. Wami tsiishi ntrongo zo. Ntrongo za conservation, ntrongo za foncier, zo mtsiji. Wami kakula na iveleshwa requête pvanu, pif, wami transmettre auprès de qui, de droit, tso watsashia, wa instruire dossier, wa remonter zi avis techniques zao. Moi, je leur fais confiance. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hata upara pvanu, zitrongo civil, zontsi pia. Zi dossier na pvapvo, Nsambiya kakula mtru adhulumiwa, kakula mtru adhulumiwa place ya shamba, place ya hundra surface constructible au itsoko yontsi. Naje, naje. Lakava mawidzi yafanyishiha, na mavoto yafanyishiha. Na tukuza husuda. Wallahi, on va corriger. On va corriger. Mwambiwe ne mahakama ya wao, warenge najo uza udhwamana. Raha wambiwa corriger, wa corriger. Wasi hunu, wasi hunu tuambia ba, ah, voilà ce que prévoit la loi. Maintenant, lazima ni corriger. Mahakama. Be, hangu hunu, upande wangu hunu. Wallahi na billahi Azadi, kakula mavoto na mawidzi yafanyishiha, atukuza place, atukuza mazamba, nazo pia, pia, pia. Non, non, non. Yani, au regard ya zi dossier, na zi requêtes rizipara pvanu, kazaja nyingi, na vavo encore une fois, nisapele, kakula mtru a estimé amba adhulumiwa, au aibiwa, naje, naje, nari saisisse, nari saisisse. J'ai des collaborateurs très avisés, très compétents. Ukamba, unajua, ibati yangu iwano, au wandisa huwana. Na alhamdulillah, sistahiya, wamwastahi, stahi naja. Donc, au fil des cas, ulewa, on corrigera. On corrigera. Donc, upande wangu mtima zangu la haraka. Enfin, moi, interview en français, je peux parler en anglais. Bon, monsieur Jafar Saleh Mwanawi, à la tête de l'association des impôts. Bientôt un mois et demi ou 2 mois. Quelles sont les premières démarches ou les démarches nécessaires pour justement remettre en valeur cette structure par rapport justement à vos attentes ?